U futbalore corsu ch'aghju stintu hè cusì. Chjucu avia un sognu, ghjucà per u Sporting. O piuttostu, mette i tacchi assassini cù a maglia turchina. Aviu 8 anni. U so primu match in Furiani si n'arricorda sempre. Contr'à Nizza. È, bon, 2 à 0 per Bastia. Hà realizatu u so sognu, ghjucà à u Sporting. Ma cum'è u so intrenore ùn u facia micca ghjucà, li n'hà vulsutu appena. È ellu sà ciò chì mouiller le maillot vole dì. È quand'ellu ci vole, e face falà. Primu, u tacle. Dui, u tacle sculisciatu. Trè, u tacle à i ghjinochji. Quattru, u tacle assassinu. È di sicuru. A strangulata. Et voilà, je l'ai strangulé. Ma bisca perchè quand'ellu mena, ci n'hè sempre unu chì dice: C'est pas bon pour le football corse. Pour qui on passe encore ? Di tutte manere, i sustenitori preferiscenu i macelli. Hà un sognu, ghjucà per a squadra corsa à a Cuppa di u Mondu. È fà un ghjornu u listessu gestu chì Paul Marchionni. Cum'è tutti i futbalori, u futbalore corsu dice sempre i stessi affari. Ah, à partesi da quà, pigliemu i match l'unu appressu à l'altru. Hà ancu l'amichi in d'altre squadre corse è sona a ghitarra. Hè cusì u futbalore nustrale, hè forse appena menu bonu chè l'altri, ma hà l'amore di a maglia, è ellu si batterà sempre. È po soprattuttu, ellu almenu, ùn averà mai a cuppa à i capelli di l'altri futbalori.